Bon dia, Diana. Awe nos ta na Digicel pa tuma un poko informashon di serka bo. Kiko asina bo tin pa splika nos? Felis meinta, pues aki na Digicel nos a kaba di lansa nos kampaña di karnaval kual ta Keintura Kòrá. Nos ta loko loko ku e keintura aki pa trese e vibrashon di e keintura kòrá pa tur nos klientenan. Pues parti di e kampaña aki nos ta bezig ku diferente promoshonnan pa tur nos kliente. Nos por ta bo a skucha over di e premio di 10,000 pa grupo, bo a skucha over di karchi di Jumpin, pero tambe nos no a lubidá riba nos klientenan kual ta para na stènt kantu di kaminda durante di marcha di karnaval. Pues pa e klientenan ku ta para na stènt, atrobe aña aki nos lo tin e premio pa e stènt mas dòrná na koló kòrá di Digicel. Tin tres premio grandi pa tur e personanan, pa tres ganadó ku dòrna nan stènt mas kòrá, ku tin mas kreatividat durante di e marchanan di karnaval. Kua ta e kriterionan ku boso ta bai wak den pa ku dòrnamentu di e stènt? Pues tur persona ku inskribí pa asina dòrna nan stènt, nan por dòrna nan stènt a base di nan mes kreatividat, a base di originalidat i tambe variashon keseinan. E personanan lo risibí T-shirt di nos, Nan lo risibí blas i tambe nan lo risibí malchinan di keintura kòrá, Digicel, Dibertí bo mes, i asina nan por spuit esaki riba nan stènt i sigui usa nan kreatividat i pone mas kos pa hasi bo stènt mas kòrá pa asina e ta mas yamativo. Ya ora nos pasa dia 28 di febrüari, nos di tim di Digicel lo pasa riba e marcha di karnaval ya asina nos lo wak kada un di e stèntnan aki Huntu ku e tim di hurado tambe pa no asina nos por saka e ganadónan. E ganadónan lo wòrdu saká dia 16 di mart i nan lo ta tres ganadó. E promé premio ta 1200 florin, di dos premio 800 florin i di tres premio 400 florin. Pues nos ta bai tin tres premio grandi pa nos klientenan tambe ku ta para kantu di kaminda durante di e marcha aki. Nos no tin un ora spesífiko, nos ta kuminsá for di meinta, durante dia nos ta pasa na tur e stèntnan aki. E personanan por ta presente na nan stènt pero e no ta un mester, pues nan ta bin inskribí dia 12 di febrüari aki nos lo tin inskripshon na Digicel Biesheuvel. Nan ta pasa inskribí ku tur nan datos di unda e stèntnan ta i asina nos por sa pa nos pasa riba e kaminda, riba e ruta di karnaval i nan por tuma ora na momentu ku nan inskribí, dia 14 di febrüari, nan por pasa entre 12 or i 2 or na Digicel Biesheuvel pa tuma tur e materialnan ku mester òf si por ta bo ta un kliente di pabou bo por bin serka nos na Sambil tambe dia 14 di febrüari mes entre 4 or i 8 or di anochi pa tuma bo materialnan. Sigur sigur plus pues djis dòrna bo stènt ful na kòrá bin inskribí serka nos ora i bo tin oportunidat di gana 1200 florin. 800 florin ta e segundo premio i e delaster premio 400 florin. Pues bo ta gana e premionan aki i huntu ku Digicel den su kentura kòrá asina nos ta selebrá huntu ku nos klientenan kantu di kaminda, klientenan den grupo, klientenan kumprando teket di Jumpin i diferente promoshon mas ku Digicel tin pa trese pa hasi tur su klientenan felis.